Ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi kepaman ponji aphan kachesik kachedang. Karbi Rongbarim alongle angtan pen kevang atum kacheraiji aphan kabor-i. Sot Recho arong along Rongker karkli pon. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Non birta angton pen arjupon iktha. Nepi alam ne chinghon chenam. Lammet ave te ili khei kangthim mate Karbi pu chipu un-e. Lasi lammet lamchong aphan chinghonvek nangji pu akemang pen ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi kepaman ponji aphan kachesik kachedang kechun angdeng an nangle tanglo. Lasonsi Thangthang chiklo niphai 11 arni lakha 21 Borjan constituency angkang Rongthelu pathu aklam along ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi Thangthang chiklo niphai 22 pen kepangcheng pon niphai 25 arni an kebi ponji adim along an kekim kerang kachesik kachedang anparta sai amo kedo-an ko-an angdengsi kedo ma rat aphan kepachini ponji aphan pura pherangke abitung pen kachiniji aphan humri damlo. Labangso ahut Tirikam Amei along kongchunbang On Teron ahin pen pherangke athengno nangpachinidun ke sai angdeng kedo-an sitame keklem kechunji dokdok angdengsi dolo. Lapen halabangso ahavar along kedo rong arat atum pen sitame chethan chimum lapen cherap cheto ponbomsi sai amo kedo-an ta patang ponbomlo. Lasi lammet kachinghon Karbi arat kedo-an ta labangso Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi along kelangdun nangkedun lam nangkarjudun pen cherap petra lammet lamchong ingthur ponlonang pusi than ponlo lapen kachiningri pado ponlo. Ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi aphan non nikep bak si dolo. Thangthang niphai 22 pen 25 an pani phli apharman dak pado pon ikpo Rongthelu aklam along. Lasi nelitum kachesik chedang abang ke nelitum dode sangse chesik pon ikbom. Nalo seni ajo phirlo sitame nelitum kenangsot kachesik nangji an chesik pon ikbomlo. Jasemet Tirikam Amei ameiphu man kedo EM Surjya Rongphar sir abidi sore pen alangli akanghon, alangli atovar nangkethandunbom ajoine nelitum sikdang pon ikbomlo. Lasi nelitum kesik kedang abang ke ongdung ketang si nelitum chetheklonglo. Jasemet nelitum donri amokha sitame nelitum kaselam cheng pon iklo lapen ketangji angdeng si dolo. Nelitum lama kangthur adim kesik nangji kachikimo adim, nelitum mei kedo adim, meipi kedo adim sitame nelitum kimrang pon ikbomlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Lahorijan keparlo pon Karbi Rongbarim along angtan pen kevang keche kebe atum longle kacheraiji aphan kabor-i. Pinpur dam me kedamtang 2019 aningkan ahut bangso arong seng ponlo. Bonta adung arai malom keche kebe aso atum akele kacheplang pik ajok kekim kerang pontang ahem sarnung do-an ta rithai sing inghu ponlap titi. Anparta Nagaland border pen kachekoinot ajok kaiketa keche kebe aso atum kedo-an alongle ta keparlo ponlapsi amek chobilor titi. Jongsi Land and Revenue Department mate Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong atum pen kelangdun pangkreve anparta ardi chipidunde le pute ke-ongdung alongle jasemet Nagaland lapen Karbi Anglong adui ahoi along kedo akengsang aso atum kacherai lapji angring thedung pusi alanglitum pen nangthan pachinidun. Tame ilitum ketheklong abang ke ladak Lahorijan abagan along ladak sarita pasta polling station do, ladak 6000 sose a-voters do. Itum arat inut ta ave dak. Dak ilitum aphan politically, socially hamper lo. Bikhek ko ilitum dak mane ilitum mo pen ta ilitum chethanlo dak ke Karlitang Hidinat Rongpi sonson ta inut Bokajan MAC under si kajonmo Sorihajan si alangli hem sitame alanglitum Bokajan MAC under si do, neli isi example si pupo. Alangli sitame thekserlo inut a-politics, a-politician sita alangli ta politics kethurji a-dream alangli Bokajan MAC pen lang tekang ha hede lathe alangli chinilo. Remvekpo pen a-deciding factor masi Lahorijan anlo. Lahorijan along si anke more than 7000 voters do, itum arat inut ta ave. Lasi ladak ke itum ke already lahai pensi rembomlo itum ke. Lasi non itum pu abang ke influx pen lahai atum dak a-permanent ta kali. Dak Adivasi atum ta kali. Dak jitu tea tribe pu kat pu latum ta kali, ladak ke ha Bihar, UP, Bengal pen kevang. Dimapur station along nangsunpo, train along topola bandipo, next arni ke la bagan along la omphu amonit lone, mate pele amonit lone seta latum aphan adim aklong pekpo, bhara poisa en pachom pachampo, lahai atumsi ningkan isi hini angbong anke voter ID nang-apply dunpo, ration card nang-apply dunpo, lasonsi ilitum a-district a-demography ke nangpahenodun daklo. Lasi nelitum pini arni kesung a-stage alongsi do. Council atum aphan isi kachiningri abang ke nanglitum tame nelitum nanghangset nangnelo. Athe non malom ke paper media kai saide nanglitum a-media pensi nelitum Council Land and Revenue Department aphan ta isi a-request lo je non ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang ingtangkring ahut pini ilitum angbong kachingki pacheton ra Karbi arong irong an abang ke pa-success dunji aphan ilitum bor-i sinang pusi nelitum mathalo. Pini arni nelitum ahoklo. Komat abang ne, komat abang ne sitame bang bagan authority pen pulo hem hum pho throk dun nelitum chor-etlo. Sita nelitum ni ko-anlo nang-protect dunpo. Athe la. Lasonsi beha bepar amen pen keche kebi aso atum vangsi longle nangcherai aphan vangbomlo. Beha bepar keklem atum pen nangkepachinidun ateng ke komatne pele kheje pen amphu ingtipi atumsi anam pen kedo ahem lapen kulat heihui ta pachekimtoi pusi nangpachinidun. 4 महीना हो गया, हाँ? माटी ये तो माटी किसका है? माटी तो बिन से लिया है। कौन बिन? जो डिपो में रहता है, ओमपुर वाले ना। ओमपुर वाले। उसका भाई जो बिन है, हाँ। उससे लिया था? हाँ। खरीद के लिया था? ना, ना, ना। खजरा में, लीज का हिसाब। लीज का हिसाब। कैसे करके, कितना साल के लिए लिया? 5। 5 साल के लिए। Jongsi ahokpet Team Karbi Anglong atum pen kelang charidun ave lapen pangkre veli pute mo aphi kesung krungji angrin thetan pusi adung arai kedo atum pen nangpachinidun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. অ আবুহঁত, ক'ৰ পৰা আহিলি? পানী লৈ আহিলি? অ আবু, এবাৰ দেহালত যাবি না? অ, যাম, যাম। অ, একেলগে বহি মদ খাম দে। অ, অ, অ। ৰিহাৰ্চেলত যাবি দে। যাম, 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 যাম। অ, যাওঁ দেই আমিও। হ'ব, হ'ব। ব'লা, আমিও গৈ থাকোঁ। ব'লা, ব'লা। Nang dehalana, depat anam, anam kethe, arni kethe, nang dumpe kethe, nang jok kethe, nang rongbong aphan, rongthe aphan, nang so aphan, su aphan, nang hor nang pidun, e nang pidun, Isor. Vang-ik tha, vang-ik tha, he Rongbong mar. Vang-ik tha, vang-ik tha, he Rongbong mar. Thomkep ra hini angdeng behala. pusi sarmureng kadeha lahenlo. Nangliphan pajirlo kadun suri suri, pator pusi Rongbong mar ke ning keme pensi, pator pusi Rongbong mar ke ning keme pensi. Lasi vang-iktha, vang-iktha, he Rongbong mar. Korte ingjir riso nimso pangchirungtha, dehal hem along pator pusi sarmoi-la. Methang methang isai kam, ikilo mesone. Rongbong Rongthe Donrat Marak kardom pajirne. Rongbong Rongthe Donrat Marak kardom pajirne. বাৰেৰহণীয়া অসমৰ অন্যতম জনগোষ্ঠী কাৰ্বি জনগোষ্ঠী। সোণাৰু কৃষ্ণচূড়া ফুলাৰ ৰঙীন বতৰ ফাগুন মাহতেই উলহ মালহেৰে উদযাপন কৰা হয় অসমৰ কলম্বাছ কাৰ্বিসকলৰ দেহাল কাচিৰ্দম উৎসৱ। কাৰ্বিসকলৰ ইষ্ট দেৱতা বুঢ়াগোসাঁই, তামলং, বলিয়াৰ পূজা অৰ্চনাৰে ফাগুন মাহৰ প্ৰথম সোমবাৰ আৰু মংগলবাৰে প্ৰতি বছৰে প্ৰতিখন গাঁৱৰ কাৰ্বি ৰাইজে স্থানীয় দেহাল থানত দেহাল কাচিৰ্দম উৎসৱ উদযাপন কৰি আহিছে। কাৰ্বি ৰাইজৰ অতিকৈ আপোন দেহাল কাচিৰ্দম উৎসৱটি আমাৰ কাৰ্বি বাংথে আছেমৰ উদ্যোগত প্ৰতি বছৰে কেন্দ্ৰীয়ভাৱে এই দেহাল কাচিৰ্দম উৎসৱটি আয়োজন কৰি অহা হৈছে। বহু গাঁৱৰ বহু ডেকা গাভৰু, জ্যেষ্ঠ কনিষ্ঠ, পৰম্পৰাগত খেল ধেমালি, গীত নৃত্য সমাহাৰে উৎসৱস্থলীৰ বাকৰি প্ৰতি বছৰে ৰঙীন হৈ উঠে। প্ৰতি বছৰৰ দৰে এইবেলিও বাংথে আছামৰ উদ্যোগত 32তম দেহাল উৎসৱটি গুৱাহাটীৰ বেলতলা পাটৰকুছিত ইংৰাজী ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ 19, 20, 21 তাৰিখলৈ তিনিদিনীয়াকৈ আয়োজন কৰা হৈছে। এই ফাগুনৰ ৰঙীন উৎসৱটি ৰঙীন কৰাৰ বাবে আপোনালোককো আদৰণি জনালোঁ। কাৰ্ডম। Aningkanvang ason thakthaksi pining 2024 aningkan arjon aphan Sot Recho arong along choklem me, chodam me, rong rup mephun me-et pen kedo longji aphan pura Rongker Karkli mate Thanthili Arnam aphan kachimi. Thangthang chiklo niphai 11 arni Bokajan Sub Division angkang mate lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo anparta Bokajan arongsopi pen kachetebok het Karbi arong kethenei Sot Recho arong along aningkanvang ason thakthaksi pining 2024 aningkan arjon rong mekar atum an aphan mephun me-et, choklem me, chodam me, keso ke-un-e, sai phun sai dakji aphan pura Thanthili Arnam arni aphan kethok kejir pen Arnam aphan kachepame pon. Bangso kethok kejir pon along Hemphu Mukrang P Rasinja akurusar amen Kehai Terang ahin pensi thokjir ponlo. Deopani Than kurusar amen Sing Terang, Dhansiri Than kurusar amen Suren Teron, Ji Than kurusar amen Rajen Engleng, Amrajan Than kurusar amen Birendra Rongpi, Sukhanjan Than kurusar amen Thangsing Killing, Horichan Sarpo kurusar amen Riso Killing atum pensi thokjir ponlo. Lasonsi kurusar atum pen kepachini pon ateng ke Than Rongker Karkli mate Arnam arni pen kachepame pon along hanve vomut vokan anparta par-e parvi saide lapen langthe langpong lam adu anta mesen pusi than pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen kejong pon Arkoi niphai 5 lapen Thangthang niphai 5 arnisi Rongker Karkli arni pethik ponlo. Bonta Sot Recho arong along abangke labangso arni ke Rongker arkli pon un-edetlo. Athe kurusar atum apor kadure mate methang methang arong barim along Arkoi 5 lapen Thangthang 5 arni Rongker Karkli kedorep ajok. Laso apotsi Thangthang chiklo niphai 11 arni apor kachetonvet ajok Rongker Karkli pon ronglo puta than ponthu. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Hanjanglangso ahavar pen danglok adung arai along kesodet arat atum akeso angthek klardak kepalong ponji aphan pulote diagnostic asai pensi kopi kosonma angthek long ponlo. Lapen avi angthek an setame kelong pon ateng pensi doctor atum se kelang asai klem pon ponlo. Bonta varsai kadure pen ajok sai jokje pen penang an kahelo sitame dam nangkok titisi ke-onglo. Bonta pini bangso avarsai kasiksak pen kepajoikeji aphan pura Hanjanglangso ahithi adung Essence Healthcare mate Clinic and Diagnostic kimi ingpuponlo. Sonsi Jaimek along Rupsing Rongpi ahin pensi alohi pachinipon. Alohi aman pen MAC Sangpi Kadom Terangpi, KCS klembang Sarat Bey, KCS klembang Diliram Terang pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso diagnostic along keso kelangponji atum lake Doctor Harbamon Ingti Kathar, Doctor Padmasri Ronghangpi lapen ladak CBC with PBS, LFT, KFT, serum, electrolytes, ECG, TFT, FNAC lapen urine test heihui kelangpon avarsai longponji. Lasi havar kedo arat lapen tebok terai atum tongsekot pen keso kachelang aphan varsai ketho pipon apot kachetongdun atum ahin pen Doctor Harbamon Ingti Kathar aphan choro pajirpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, kardom.